Килте кушак е йытӑ пур пулсан вӗсене регистрацилемелле. Чӗрчуна ветстанцине илсе каймалла, унта ӑна тӗрӗслӗҫ. Ятарлӑ карточка уҫӗҫ. Шкулта, ача садӗнче, больницӑра, культура учрежденийӗсенче килти чӗрчунсемпе уҫӑлса ҫӳреме юрамасть. Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринари службин ертӳҫи Александр Шакин ҫӗнӗ йӗркесемпе тӳрӗ эфирта паллаштарчӗ. Республикӑра пурӑнакансен чылай ыйтӑвне те хуравларӗ вӑл. Килти чӗрчунсене малашне шута илеҫҫӗ. Кушак, йытӑ килте пур пулсан вӗсен ветеринари паспорчӗ пулмалла. Мӗнле чирсенчен сыхлӑх эмелне янине шӑпах ҫак документра палӑртаҫҫӗ. Ку ҫынсен яваплӑхне ӳстерессе шанаҫҫӗ тытӑмра. Пирӗн правилӑсемпе урмӑш чирӗнчен обязательно вакцинаци тумалла. Особенно калас килет кушаксем пирки. Кушаксем вӑрмана та каяҫ, уя та каяҫ, таҫта та чупса ҫӳреҫ. Ҫавӑн пек кушаксене пурне те вакцинаци тумалла, искиммелле, регистраци тумалла. Укҫа каллех тӳлемелле мар. Хуласемпе ялсенче пурӑнакансене те юлашки вӑхӑтра хуҫасӑр йытӑсем йышланни пӑшӑрхантарать. Вӗсем ҫыртма пултараҫҫӗ. Килсӗр йытӑсем ҫыртсан яваплӑх муниципалитетсем ҫинче пулать. Ҫав кушакпа йыт вакцинаци бешенствӑран урмӑш чирӗнчен туман пулсан ҫынсене, ҫыртнисене, чӑрманнисене ултӑрас вакцинаци укол тетпӗр бешенствӑран урмӑш чирӗнчен. Енчен те чӗрчуна вакцина тунӑ пулсан ҫынна икӗ хут сахалрах сыхлӑх шӗвекне ярӗҫ. Малашне тӑватӑ ураллӑ туссемпе пур вырӑнта та уҫӑлса ҫӳрейместӗн. Ку йышра шкул, ача сачӗ, больница, культура учрежденийӗсем. Суту-илӳ центрӗсенче те енчен унта ятарлӑ паллӑ пур пулсан чӗрчуна тулта хӑвармалла пулӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Галина Титарчук, Антонина Маркова.